pazar günündeyiz. Pazar günü ve yağmurlu bir pazar. Bir çalışanın en sevmediği gün oluyor bu durumda. Çünkü niye dışarı çıkamıyorsunuz? İstediklerinizi yapamıyorsunuz. Ne bir spor yapabiliyoruz ne de başka bir şey. Bu yüzden güzel bir şarkı dinleyelim. Genesis bizlerle birlikte, Phil Collins'in grubu biliyorsunuz 70'lerden beri müzik dünyasının içerisinde ve bu grubu şimdi biz 1980'lerden güzel bir şarkıda dinleyeceğiz. Dance All diyecek bizlere. Hemen arkasından ben gene buradayım. Just as I thought it was going all right, I found out I'm wrong when I thought I was right. It's always the same.